Sa fiafia, savali, savali le malamalama. Fealofani se afio mai o ia. Savali, savali le malamalama. Savali, savali le malamalama. Savali i le malamalama. Savali i le malamalama. Savali mai le Mai, mai Savali, savali le malamalama. Fealofani se afio mai o ia. Savali, savali, savali. Savali le malamalama. Savali i le malamalama. Savali i le malamalama. Savali Savali, savali le malamalama. Savali i le malamalama. Savali i le malamalama. Savali Savali matautala. Savali matautala i le malamalama. Savali matautala i le malamalama. Savali matautala i le malamalama. Le sasi ai, savali matautala. Savali matautala i le malamalama. Savali matautala i le malamalama. Savali matautala i le malamalama. Savali Faatalofa atu ma faafeiloai atu i tatou vasega i lenei taeao. Ia pe faafeiloai atu foi ia le aiga o le Atua. E foi ua mafai ona tatou maua fiafia lenei taeao fou, le aso ua foai mai e le Atua. Ia, faaopoopo i aso o le tatou ola. Ia, o se aso foi ua tatou omai tatou te faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ma tatou viia o Ia, ia ona o mea lelei uma ua faia mo i tatou. Le gata i lea o le ola ma le malosi, foai mai pea ia te i tatou, e te susu mai ai ma tatou omai faatasi, ia tatou te auauna i le Atua ma molimauina Lona faamaoni, ia aemaise o lena vaiaso i feau ma galuega, fanau i aoaoga, ia ma so o se mea lava sa tatou i ai. Ia suafa manumalo, suafa faapelepele ia te oe, ia, ou te faatalofa atu ai, le auauna a le Atua, le faletua, ia ma i tatou uma lava i lenei taeao. Ia faamanuia le Atua a o tatou sauni atu tatou te faalogologo i le fetalai mai o le Atua ia te i tatou. Ia ma se faamalosi ua o le a aumai e le Agaga o le Atua e faamalosi ai pea o tatou, le tatou savaliga a o tatou i ai i le galuega a le Atua. Ia, a i ai lau Tusi Paia ia te oe, faamolemole, o le a tatou sue faatasi ma au i le Iopu. Iopu e 5, o le fuaiupu e 8, 9 ma le 10. Ia ona toe sii lea o lau faitau i le fuaiupu e 18. Iopu e 5, tatou te faitau mai le fuaiupu e 8, 9 ma le 10. Ia toe sii lea o lau faitau faamolemole i le fuaiupu e 18. Ua maua lau tusi mai Amene. Tatou faitau faatasi. Ia, ae peitai au, ou te saili atu i le Atua, ou te tuuina atu lau mea i le Atua, o le ua faia mea tetele e le masuesueina, o vavega e le mafai taulia, o le ua foaina mai le ua i le laueleele, o le ua tuuina mai foi o vai i le vao. Le 18 faamolemole, aua o ia, o ia foi na te fusia, o ia e manua ai, o ona aao foi e fofo ai. Amen. Ia, atonu e malamalama i le tatou Tusi Faitau. Ou te talitonu foi, tele ina tatou faalogo ai i le tusi lea a Iopu. ia po o le tagata foi lea o Iopu. Ae lea ua tatou i ai i se vaitau foi lele pe faailoga fesili. O se vaitau foi lele pei e masalosalo. Aua o lea ua tatou i ai i le malulu. E te ala foi i le taeao matuai malulu lava. Ia faailoga fesili laia o lou mafaufau pe ke sau i le lotu, po o le pe ke pulupulu lou iaafu. Ia, aua e te fesilisili lava ia te oe po o le a lou malosi na i ai. Ia, ae o le tagata malamalama ia i le Atua, ua i ai le taimi tatou te alolofa ai, tatou te alolofa ma, i le Atua o lo o tatou auauna i ai. A, aua e ala ifo le le tagata malili ia, ia ao foi le taimi ta te o ai faigaluega, e ala ifo lava e alu loa. Ae o aso faapenei, taimi o malulu, ia, e ala ifo lava le isi fai mai, ah, fakagamai, fai mai malulu. Ia, ae ou te talitonu, ua ou toe aumaia lenei tusi, po o lenei tagata o Iopu, se i momoli mai ai se faamalosi, pe se i toe fafagu mai ia te i tatou i uiga aemaise o mea sa oo i le tagata nei o Iopu. O lea ua tatou faitau i le tusi lenei, fai mai, ae peitai au, ou te saili atu i le Atua, ou te tuuina atu lau mea i le Atua, o le faia mea tetele e le masuesueina, o vavega e le mafai taulia, o lea ua foaina mai le ua i le laueleele, o lea ua tuuina mai foi o vai i le vao. Auā o ia na te faatigaina, o ia foi na te fusia, o ia e manu'a ai, o ona aao e fofō ai. O le tatou savaliga lea tatou te i ai, e le o se savaliga faigofie. E le o se savaliga faigofie. O lea ua tatou i ai i le vaitaimi, o lea foi ua tatou vaavaai atu, o lea ua tatou faalogologo i mea e tutupu ma mea e oo mai. Lona uiga la tatou te mautinoa ai ma tatou malamalama, e le o se savaliga faigofie le tatou savaliga lea e i ai. Ae avea ia lenei tagata o Iopu, o le a momoli mai ai e toe fafagu mai ai ia te i tatou, e tatau ona tatou faamalolosi. O se autū mo i tatou lenei taeao, e avea ma faamalosi, e avea ma luitau ia te oe, e avea foi ma fesoasoani ia te oe i le tatou savaliga, aemaise o le tatou vaavaai atu i le Atua. Onosai i tiga, saili i le Atua, ma faatali ia te ia na te faia se auala mo oe ma au. Onosai i tiga, ma tatou saili i le Atua, ma tatou faatali ia te ia na te faia se auala mo i tāua. Atonu ua e malamalama i le tagata lea o Iopu. Fai mai o le tagata e leai se tasi e tusa ma ia. I lea foi itu sa i ai le tagata lea o Iopu. Ae fai mai o le tagata lea o Iopu, sa tamaoaiga Iopu. Sa tele mea a le tagata nei o Iopu. O lana fanau, sa i ai ana manu, o ana faatoaga, sa i ai ana auauna. O le tagata na matuai tamaoaiga ma faamanuiaina e le Atua. Ae fai mai o se tasi aso, e o atu ai le fanau o le Atua i luma o le Atua, ae i ai foi la ma le tagata lea o Satani. O lea ua tatou malamalama i le tala. O lea na fesili ai le Atua po o fea sa i ai, fai mai Satani, sa ou savalivali i le lalolagi. Lea foi la na fai atu i ai le Atua, ia ua e mafaufau lau auauna o Iopu. O le tagata sao lana amio, o le tagata amiotonu, tagata e mata'u i le Atua. Mea o Satani, aisea mea ua mata'u ai fua Iopu i le Atua? O lea na fai Satani i le Atua, na ia ua i ou lima ia mea uma a Iopu. Tago la e faaumatia pe mata e le faifai ai la Iopu ia te oe. Ae fetalai loa le Atua ia Satani, na ua i lou lima mea uma a Iopu. Ae aua te faaoiselaaga ia Iopu. Na alu lea la Satani. Latu lea la Satani, o le mea, o le tala ua po o le molimau a le Tusi Paia, faaumatia uma le fanau a Iopu. O mea uma a Iopu o le tamaoaiga, ua aveesea uma. Ae o le mea taua lea fai mai i le tau lea molimau mai le Tusi Paia, o mea uma e le i agasala ai Iopu. Fai mai lea ma le faamatalaga po o le molimau a le Tusi Paia, na te le i tauvaleina le Atua. Lona uiga na te le i faapea o le Atua ua mafua ai. Na te le i tuuaia le Atua. Na te le i muimuia le Atua. Na te le i ita i le Atua. Ae ua aveeseina uma a mea Iopu. E oo i lana fanau, o ana auauna, o ana povi. Leai ma se mea sa ia Iopu. Ae fai mai le faamatalaga, e le i agasala Iopu i nei mea uma. Na te le i tauvaleina foi le Atua. E vaavaai atu la Satani, a e leai e, o le tagata lea o Iopu e matuai sao lava lana amio, tagata amiotonu. E vaai atu lava e le, o la e i ai lava le, o le loto o Iopu e matuai mafuta ma le Atua, e masani ma le Atua. Toe alu lea o Satani i le Atua. E o atu foi le fanau a le Atua ae alu atu foi ma Satani. Ia toe fesili foi lea o le Atua ia Satani, fai mai Satani, ia sao i le lalolagi ma ua savali ai ai. Ia na toe fai foi le fetalai o le Atua pe ua mafaufau lana auauna Iopu, e leai se tasi e tusa ma ia. Ia ona fai ai le Atua, na ua i lou lima Satani. A o lona ola aua e te pai ai. Ia na alu loa lea o Satani. Latou loa lea o Satani, faaoo loa le mai ia Iopu. O se mai e matuai faigata. O se mai tatou te iloa a e le mafaia e se tagata ona onosaia lea mai. Ae fai mai le faamatalaga, ua le mafai ona nofo i luga o se fala, le mafai ona nofo ona, ona pipii ai ni mea i lona tino. Pau lava le mapusaga sa i ai Iopu, nofo i le lefulefu. Pe o ina sa tau maua mai ai se mapusaga o Iopu. Ae a la tatou lenei taeao? O le a se mai o tatou maua ai? E te fesili ifo lava oe ia te oe, o te fesili foi au ia ia te au. Ae fai mai e le i agasala Iopu. Na te le i tauvaleina foi le Atua. Ae o se tagata e tautaua lona onosai. O se tagata e fai mai e leai se tagata e tusa ma lenei tagata. Sa i ai ia uo a Iopu. Sa faapea maua ai se mapusaga o Iopu. Sa faapea o le a o atu e faamafanafana, avatu ni upu lelei, avatu ni upu faamalosiau, avatu ni upu e faapena ona maua e Iopu se toafimalie ma se toafilemu. Se vaai e oo lava le toalua o Iopu, e oo lava le toalua o Iopu. Sa fai lava lana tala ia Iopu. Faifai ai le Atua ina ia e vave filemu ai ma lena mai. Ua e silafia ua tatou iloa uma le tala. Ua leai se tasi e faalagolago i ai Iopu. Ua leai sona mapusaga. Ae sa onosai pea Iopu. Ae a i tatou i lenei taeao? E toatele o tagata, a maua foi le isi tagata i mai, a maua le isi tagata e e alu atu e leai se upu faamalosi. E le e alu atu foi e leai se mea foi e faafiafia ai le tagata. E alu atu na upu foi e atili ai na tiga le tagata. A o oe ma hau o le tagata malamalama. Ua e malamalama. O a tigā, o a faigatā, o a puapuagā, leaga a mavae puapuagā, mavae tigā, mavae faafitauli, a o talaatu o lo o taoto e manuia. A tatou iloa uma le tala ia Iopu. Sa faaleagaina uma mea uma, aveese mea uma, aveese lona tamaoaiga, sa faapena foi ona maua ma Iopu i mai. Ae o le taimi na toe foaina ai ma toe foi Iopu i lona malosi, sa faamanuia ai e le Atua. Te iloa o Iesu a malie le manuia pe a mavae puapuaga. Leaga o puapuaga e mavae loa puapuaga ma fita, a o tua atu o lo o taoto ai manuia. Tatou te fesili, e fesili ifo lava au ia au. O le aoga o le, sa ou faitau lava i lenei tala, o le aoga ia. Ea, o ai la ua uma le vaiaso nei onosai ia, na e onosai ia le ita. Pe ua uma atu foi nei masina o la e lava e tumau le onosai. Ia ailoga i ai se isi. Ae amuia tagata e uma lenei vaiaso, na uma lena vaiaso, uma lena masina, la e onosai lava. Po o a faafitauli, po o a tiga, po o a faigata, po o a puapuaga, po o a uiga o le isi tagata e faaali mai, a la e onosai lava. Ia vai, e oo, o le mea lea, e oo a, a o au ia e faataitai atu ai. E oo lava se tiga o lou vae, tiga le ulu, ta te oi ai lava. Ae pei ua toe fafagu mai le tagata nei, ua toe aumai lenei faamalosi. So o se mea tiga e oo mai, aua ta te agasala ai. Aua ta te tuuaia le Atua. Leaga a faapea o la na faataga e le Atua Satani e alu e faaleaga ia le tino o Iopu, ave le mai ia Iopu. E i ai foi mea e faataga e le Atua e aumai ia te i taua. Se i tofotofoina ai lo ta ola auauna i le Atua. Se i tofotofoina ai oe ma au. Po o a mai le malosi na e ta te i ai. E le i faapea na faaosoosoina e le Atua Satani, alu la e faaoo le mai ia Iopu, alu la e aveese mea a Iopu. Na faataga e le Atua. Na faataga e le Atua le mai, na faataga e le Atua Satani ina ia alu. Se i fai pe a le mea la ua i ai le talitonuga o Iopu. Ae vaai atu lava Satani, e ui lava i le mai sa ave ai, e vaai atu lava Satani, e le maluelue le talitonuga o Iopu, le faatuatua o Iopu. O lo o tatou savalia se ogasami e le faigofie. O lo o tatou folau i se ogasami e faigata, o faafitauli, o puapuaga. Ae a ta le saili i le Atua, ae a ta le onosaia e tiga, ma taua faatali i le Atua, o le a avea i taua ma tagata faiaina. A ua momoli mai lenei faamalosi mo i taua. Onosai. Vaai lou sa, vaai lou vaa. Ou te vaai foi i lou vaa nei toe mama. A ia e tumau. Aua e te fefo'ifo'ia'i. Aua e te vaai atu loa i ni faafitauli e fo'i. Ui i faafitauli. Leaga lea e i ai lava le tatou pese foi lele, e tele le Atua i faafitauli. So o se mea lava, so o se faafitauli, so o se faigata, so o se mea o lo o faapena ona e mafatia ai, e tele le Atua i mea uma, faafitauli, o faigata ma puapuaga ta te uia. Ina ua mavae atu mea ia iā Iopu, Sa faaopoopoina e le Atua manuia ia Iopu. Ae a foi la i taua ma le taua savaliga? Pei lava ona ou fai atu, e te fesili ifo lava oe ia te oe, ou te fesili foi au ia te au, po o a mai lau savaliga? A ia taua saili i le Atua. E aumaia le tali mo i taua. Na te faamalamalamaina oe, e faamalamalamaina au, le mafuaaga e oo mai ai faigata, le mafuaaga e faapena ona poia ai oe i mai o le tino, ma so o se mea, so o se faafitauli. A ia e saili, ia ou saili, ia maua le onosai. Auā a le ia i taua le onosai. A ta le saili i le Atua, o le aumaia le tali mo i taua, e faailoa mai e ia ia te i taua ia mea e faapena ona oo mai ia te i taua. Faatalitali i le Atua. E pei o Iopu. Fai mai Iopu, ae peitai au, ou te saili i le Atua. Aisea? E saili i ai ina ia e maua ai lona filemu. Na te aumaia e faamalamalamaina lona loto i mea e faapena o faigata ma puapuaga e oo mai ia te ia. E faapena foi tatou. A oo mai se mea ua tuufesili, e fesilisili oe le tagata i le mea faapea, pe le a mea ua oo mai ai le mea ia ita. Ae a ta saili i le Atua, e faamalamalama mai e le Atua ia te i taua le mafuaaga. Le mafuaaga ua oo mai ai lea mea ia ita. Le mafuaaga ua oo mai ai ni fita ma ni faafitauli. Ae ua o le faamalosi ua momoli mai le, e, le, e lenei auauna ia te i taua. Ta onosai mea tiga. A mavae atu puapuaga, mavae atu tiga, mavae atu faafitauli, a o tua atu o lo o taoto ai manuia. E faamanuia ai le Atua ia te oe, e faamanuia foi le Atua ia te au. Nei foi foi ua, nei te i foi ua tuufesili pe faa, pe i ai se tagata e igoa ia, pe i ai se tagata e igoa ia Iopu. A lea ua tatou molimauina i le taeao nei. O le tagata e matautia. E matautia mea sa oo ia te ia. Ae a oe ma au? Pe a aveeseina lau taavale, pe a faaleagaina lou fale, pe a aveesea se isi o lau fanau po o lou aiga. O le isi e, e malosi lava i le taimi foi lele e leai ni faafitauli. Vaai le masau o le alu i le Atua. Ah. Ae taia loa i faafitauli, vaai atu pei ua alu faasekuseku. Pei foi lele ua tuufesili le alu i le Atua. Pei ua tuuaia le Atua. Ae te iloa, fai mai ia le, ia, ia Iopu, fai mai e le i agasala Iopu. Na te le i tuuaia le Atua i mea uma. Aua o le tagata e alu e tuai malosi lava pe a leai ni pe a leai ni faafitauli e fetai ai. Ae te iloa le tatou savaliga, e le savaliga faapea e filemu le savaliga. So o se mea e te alu i ai, e te lua fetaiai ma faafitauli, o faaosoosoga. Ae o le aoga lea o le upu a le Atua ia te i taua. Ta te faitau ai, e aoao mai ia te i taua, e faamalosi mai ia te i taua. Ae a e alu le se mea, a ua uma ona puipuia oe, ua e malosi e ala i le Afioga Paia a le Atua. Aua o taimi foi e faapena ona, taimi foi ia e, e pei e manatu faatauvaa ai le tagata, a, taimi foi le popole ai, taimi foi lele pei ua tele lava ni mea ua, a, foi lele ua saputu mai ai i le, i le tagata, a. Pei o le isi taimi lena e, e pei e muimui ai le tagata, a. Pei e alu alu lava pe ika, pei te ua ika fua i le isi. Ae ua toe momoli ma faamanatu mai ia te i taua, so o se mea tiga e oo mai ia te i taua, onosai. Onosai. Leaga lea ua aumai ia te i taua le faamalosi nei taeao, o le tagata onosai, o le tagata e manumalo mai ai, tagata manuia lena. O le tagata manuia lena. A sue lau tusi i le Salamo faamolemole. Salamo e 40 a le fuaiupu muamua. Salamo e 40 le fuaiupu muamua faamolemole. A maua lau tusi, ia, o le faitau mai ai lea faamolemole lava. Vaai. A e faatalitali ia Ieova, ma e faatoga ia Ieova, fai mai e faafofoga mai o ia. E faasaga mai Ieova e le liliu ese. Pe a e faatalitali, saili. Pe a e faatalitali ia Ieova, e faafofoga mai o ia. A e faatalitali ma e saili ia Ieova, e faailoa mai e le Atua ia te i tatou. E faamalamalama mai ia te i tatou le mea e ala, e ala ai ona tutupu mea o faafitauli, o a mea tiga e oo mai ia te i tatou. Sue la lau tusi faamolemole i le galuega ga 17 a lona fuaiupu e 27. A maua faitau mai faamolemole lava. O le galuega e 17, a o lona fuaiupu e 27. Fai mai le tusi lea i ai, e le mamao o ia. E ala ona mamao le Atua, o i tatou lava. O i tatou lava e ala ona mamao le Atua. Mai e latalata mai ia te i tatou. E fai foi o lau fanau, o lou toalua, e fai, e fai, e fai lava sina, a, foi. A o le Atua, leai. E le taitai ona mamao ma oe ma au. A e saili ma e faatalitali i le Atua, e le o mamao o ia ma i tatou. E te valaau atu, e tali mai. I so o se mea tiga lava, i so o se mea e oo mai ia te i tatou, tatou te le malamalama ai, saili ma tatou faatali i le Atua. Na te aumaia ia te i tatou o mea tiga ma faigata, o mea na e faapena ona luiina i tatou. E aumai ia te i tatou ta pe mafai a tatou fetaiai ma faafitauli ma faigata, aua e le iloa se malosi o se isi pe a leai ni faafitauli ma ni faalavelave, ma ni faigata ma ni puapuaga. O le isi e fiafia le soli lelei, alu e soli lelei au mea uma. Ae i ai foi mea e faataga e le Atua e aumai ia te i tatou, ina ia faapena ona faamalosia ai lou olaga auauna ma lou olaga auauna. Sue lau tusi le Isaia 55 faamolemole lava le fuaiupu e 6. Tusi faamolemole, faitau mai Isaia 55 a le fuaiupu e 6. Ia outou saili ia Ieova manu o mafai ona maua o ia. Ia outou valaau ia te ia manu o latalata mai o ia. Saili ia Ieova manu o mafai ona maua. Valaau o latalata mai le Atua ia te i tatou. Tailo tatou onosai. Tou faamalolosi ua lata mai le Alii. Aua e te foi ina ua e vaai i faafitauli. Aua e te solomuli ina ua e vaai i faigata. Saili oe, saili au. Tatou faatali i le Atua, e faia e le Atua le ala mo tatou. E faia e le Atua vavega mo oe ma au. E faamanuia le Atua ia te i tatou. O le tele o tagata ia i totonu o le Tusi Paia sa ui mai le ogasami lea, o fita ma faigata ma faafitauli. O a mea sa tutupu ia te i latou, a o tagata e matua faatuatua. Sa uia faigata, sa uia puapuaga, sa uia le ogasami. Ae te iloa e le i taitai ia ia i tatou. Ae ua momoli mai lenei feau taua mo i tatou. O se faamalosi, o se toe fafagi, o se toe tātālogo mai ia te i tatou, ina ia tatou onosai. Tatou saili pea i le Atua, mai e le o mamao o Ia, e latalata mai o Ia ia te i tatou. Faatalitali i le Atua, na te faamalamalama mai ia te i tatou. Me e faapena ona tutupu ia te i tatou. Afai o oe o au foi o tagata e le malamalama i le mea, ua alai ona oo mai mai ia te au, ua alai ona oo mai tiga ia te au, e tatau ona ou saili pea i le Atua. Na te faamalamalama mai ia te au le mafuaaga. Aua e tatau ona i ai ni faafitauli ia te i tatou e faapena ona tatou malolosi ai. A mavae puapuaga, mavae faigata, mavae tiga, a o tua atu o lo o taoto ai manuia o le Atua. Tatou faamalolosi, ua lata mai le Alii. Ina ne i tatou tigaina, tatou tigaina, ae oo le taimi e afio mai ai le Atua, le Alii, a ua tatou solomuli, tatou faavaivai. Faamalosi le tasi uso i le tasi. Tatou faalogo i le tala ia Iopu. Ua leai lava se isi tagata e toalua ma se tamaloa o Iopu. O ana uo, leai se isi. E oo lava i lona toalua, ua leai lava. Na tauivi lava la o ia ma ona tiga. Ae peitai, ina ua mavae puapuaga ma tiga o Iopu, fai mai le faamatalaga, le molimau a le Tusi Paia, sa faateleina e le Atua manuia ia Iopu. Te iloa e faapena foi oe ma au. A tatou manumalo mai ai i faigata ma faafitauli, ua i ai le manuia ua saunia e le Atua mo oe ma au. Tatou te o i ai. E faapea mai ai le Atua le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale mai i le fiafia o lou Alii. Avea le faamalosi mo i tatou lenei taeao, fafagu mai pe tatalogo mai pea ia te i tatou. Ua i ai lava le taimi o tatou, tatou te faamalolosi ai. Tatou te finau ai, tatou te uulima faatasi, galulue faatasi, tatou te tutū faatasi. E avea ai tatou se aiga malosi ma se aiga maopoopo, se aiga fiafia. E viia ai le Atua i mea uma lava. Ia faamanuia le Atua i lou loto. Faamalamalama atili e le Agaga ia te i tatou Lana Afioga Paia po o Lana upu mo i tatou faalogologo i lenei taeao. Ia ona o le Suafa o Iesu. Amene. Tuuina atu lana auauna. Malo lava. Ai se isi o ia saga Tusi Paia Papalagi faamolemole. Se i sue po o le a lau tusi i le mataupu lea Iopu faamolemole. I tusi lea 5 a alii mataupu e 5. Lea sa tatou faitau ai, lea sa fai ai le faamalosi foi mo tatou. Se i faitau ae e faamolemole fuaiupu e 6. Oi le fuaiupu e 8. Fuaiupu e 8. But as for me, I would seek God, and to God I would commit my cause. Fuaiupu e 8. Ah. Mataupu e 5 lea na fai ai tatou aoga ah. Ia, le 5 la fuaiupu e 8, e ala ona ou tuliloa, iloa ne i le malamalama tatou i le faaiuga o le fuaiupu. A faitau le faa-Samoa e faapea, Ae peitai au, ou te saili atu i le Atua, ou te tuuina atu lau mea i le Atua. A. E sao? Faitauga ia le faa-Samoa. A. Ia galu niniva ai lava lea o le isi e le iloa po o le a le mea lena. A. Ae pei e manaia le fesili agai i le Tusi Paia Papalagi. E te iloa e mafai ai ona e malamalama. O le a la le upu papalagi na ia i ina Evi? Se i leo tele mai se isi e malamalama ai tatou. Nai faaiu e i ai le fuaiupu e 6. Leaga o le, a? Le fuaiupu e 8. Ia. O le a la faa-Samoa le upuga? Iwa e, ngā la fesili atu ou te le iloa foi le faa-Samoa le upuga lea e ala ai ona ou fai atu. Aua na e tou te iloa au na iu mai le Universite ae le, te le malamalama i le upu. Ia, ae tuaia, e ala ona ou fai atu o le faitauga o le mea, a, o tuuina atu lau mea, a. Ou te fia iloa la, po o le a tonu le mea na e tuu i le Atua. Amene, a. Leaga o le upu Samoa na na i ai i ina. Ou te tuuina atu lau mea i le Atua, a, lau mea. Ia, ae, ae manaia le faitau e le fuaiupu papalagi lena. Ia, na e malamalama ai lea. Kou malamalama mai le mea lea ou te fai atu ai? Kou malamalama i le uiga o lau tala lea e fai atu? Ae faafetai ia Mafutaga mo le faamalosi. Aua e faapena, a e tau atu i se upu e te le malamalama ai i le Tusi Paia, e tatau ona e sue le Tusi Paia Palagi, a, sue isi e faigofie ai ona e malamalama ia ma oo ai se fesoasoani i lou mafaufau. Ae tatou te faafetai i le Atua, e ese le manaia, aua e faalogo faalelei, e i ai foi taimi a mai ai le isi tagata ona tele ai lea o autala. Faapea o le a ma le a ma le a. O le aualii lea e ona tala ia na fai ai le tatou faamalosi, o uo a le tagata lea o Iopu, e taua o fomai le aoga. Aua foi e ese le latou mafaufau la i totonu o latou mafaufau na mafua ai ona latou avea upu nei a na latou faia upu ia Iopu. O le manatu o latou, ua matua tele lava le agasala a Iopu. Ae a e tilotilo i le mataupu muamua, e numera muamua, e sili Iopu i le mea e tau o le amiotonu. Amene. Oh. Leai ma se isi e tusa ma Iopu i le amiotonu, i le nuu lea o Usa. O le tagata la amiotonu, e na te le taliaina ni po o a tala tagata e fai atu. Amene. Oh. Pe fai mai foi a tatou, e leai lava e finau fua i ai. Tusa le e faapena lou mafaufau. So se taimi lava e faitio ai le tagata iā oe, aua te faasaga tagata, ae faasaga lava oe i le Atua. Amene. Ah. Aua e te le maua se tali mai le tagata lea e faitio iā oe, e te maua le tali mai le Atua. Ae tago sue ae le Iopu, le Iopu mulimuli a pe 42 ea. E taua tele ina ia mafai ona tatou ola amiotonu, leaga e ua maliu Iesu e fai ma sui o a tatou agasala. Amene. A. Ina ia avea i tatou ma amiotonu. So ia la tatou talanoa faapea o tatou tagata le amiotonu. Amene. A. Ae ia e talanoa o oe o le tagata amiotonu. Ia e tautala ai ma e ola ai. Amene. Walk the talk. Ae talanoa i le upu a le Atua, taumafai e te ola ai. Na e maua lea o le fiafia. O le fuaiupu lea ou te fai atu e faitau mai le mataupu lena e 42, faitau le fuaiupu e 5 faamolemole. Sa ou faalogo ia te oe i le faalogo o ou taliga, a lenei ua vaai totoa nei mata ia te oe. A e tilotilo la i ai i le amataga mai o le Iopu, lona uiga sa faalogo i ai Iopu i le Atua. A, fai mai sa ou faalogo ia te oe i le faalogo o ou taliga, a o lea ua vaai ou mata. Na avea faafitauli lea na oo ia Iopu ma mea e faapupula ai e le Atua mata o Iopu. Amene. A. Ua iloa e Iopu le Atua. Ou te talitonu, e le o se vaai faaletino lea na na iloa ai, na pupula ona mata faaleagaga. E faapena le tagata ua faaolaina e le Atua, e te vaai ae i le Atua. Amene. O le mea lena e laveaina ai oe e te amiotonu ai, po o fea lava e te i ai. Leaga e i ai le isi ituaiga tagata e faaolaina, fai mai ua faaolaina. Ae na ona tilotilo lava i le itu taumatau, tilotilo i le itu agavale, gaoi loa. Amene. Ah. Soli loa le Tulafono. Soona fai fua le tala o le isi tagata. Ae ese le manaia o le mea lea. Ta te fia sili foi ta ita pei o Iopu. Amene. Ah. O le tagata amiotonu, leai ma se mea e agasala ai. I le taimi na mai ai e le i faitio Iopu i le Atua. Na saili pea lona loto i le Atua. Tusa sa vaai sao ai i le Atua, la e fai mai sa ou faalogo ia te oe i le faalogo o ou taliga, lona uiga faalogo Iopu i le Atua, o le Atua e le masuesueina lona mafaufau. O le Atua la e i ai le pule aoao. Ae ina ua mai Iopu ua tuu i ai i le Atua le mai, o i ina na pupula ai ona mata. Fai mai sa ou faalogo ia te oe i le faalogo o ou taliga, a o lea ua vaai ou mata ia te oe. Talosia ia avea tatou uma mai Iopu. Amene. Ah. Aua o Iopu ia, i le taimi na le feagaiga tuai, e pei foi lele sa pei e le i ai le Atua i totonu o le tagata, pei e sau i fafo le fetalaiga. Amene. Ah. A ua tatou omai loa i le feagaiga fou, ou te ofo lava i le toe sao mai o Satani, pe afai ua nofo le Atua i totonu o lou agaga. Amene. Ah. O e maua mai lau tala. Aua foi e ala ona tatou le iloa le Atua, na ona tautala i ai, pei o mau ia na aumai e le tatou faiaoga i le feagaiga fou. Fai mai foi lele, o la e tatou te talanoa i le Atua, ae tatou te le o iloa le Atua la e i ai i i. Lea e i ai faatasi ma tatou. A ua tatou i ai i le feagaiga fou, ia avea oe se tagata e te iloa le Atua, po o fea e te alu i ai, ia e iloa le Atua. Amene. Ah. E te lua savavali faatasi ma le Atua, e te lua i ai faatasi ma le Atua, o a mea totonu o lou fale e te i ai, e i ai lava le Atua. Amene. A. A faapena o tatou mafaufau, ona tatou iloa lea, ola matau i le Atua. Amene. A. Tusa e le ola faafoliga, ae ola matau ua mautinoa le Atua, o folafolaga a Iesu na te le tuua, na te le tuulafoaiina i tatou. E i ai ia te i tatou e oo lava i le fia masina. Faavavau. E i ai lava ia tatou e oo ai faavavau. O la e tatou te talanoa lava, o isi taimi e tatou te, e pei ua le sao ai a tatou talanoaga, ona tatou te le o popole la i le mea na faapea, tatou te le o iloa lea e i ai le Atua. Amene. A. A o le olaga lena o le tagata kerisiano, tagata ua taua lava o le kerisiano, e ola faaaloalo i le Atua, e ava i le Atua. Po o fea e tūtū ai, pe te matamata i le lekapi, o la e i ai le Atua. Anapo na ou matamata ma mata ua ou ita, ou le toe fia matamata loa, tape loa ma le TV. A ua ou ita i le fai mamago o le laufali. Leaga o lau aau lea e tapuai pea, o le hurricane. Ia, ae leai la se mea o i ai. La silafia, silafia e le Atua lou faapea, la leaga ai foi le mafaufau i lea mea le aoga. A. Maumau foi pe ana au atu i o i le laufali. Ia, ae, ia, ua le fia matamata lea faapea faafilemu lava lou loto. Ae ou te iloa foi, se i sii i luga lou lima pe na ita le laufali anapo. Vaai i lea ua ou tautino atu lava lou ita, ana e gagā lou ita. E le ese le taua. O le taua ia ua manatua, o le feagaiga tuai, tusa e faataunuu uma lava ia Iesu, e i ai le mea foi ua ou maua ou te talanoa atu ai i se taimi. O le sefulu e le o faatonua i totonu o le feagaiga fou. Leaga sau lava le feagaiga, e le i te i faalua feagaiga. Amene. Ah. Feagaiga tuai ma le feagaiga fou. O le feagaiga tuai la, sa ola i le Tulafono le tagata. So o se tagata lava la e ola i le Tulafono, e pei foi lele, pei e mamafa. E mamafa. E oo foi la i le faatonuga lena i le tasi o vaesefulu o mea e ave, e mamafa lava. Ae ina ua oo mai i le feagaiga fou, fai mai le au sao ia Iesu, o ai e sili lana taulaga? Ua na tutu Iesu e la e lafo le taulaga, ae fai mai le au sao po o ai e sili le taulaga, fai mai Iesu, o le fafine lea e mativa. Amene. A. Ua na ia ave uma mea na tuu e ola ai. Lea ua se ese le tatou mataupu i lenei taeao, ae aoga lava. A. Ia, aua foi o le fai mai lea o le tagata lea o Paulo, mea lea ua fai atu ai ua ou talitonu i le mea lea e le finagalo le Atua e fai se isi fuluai. Ae tatou ola ai loa i le mea lea i le feagaiga fou. Fai mai ia le feagaiga fou, ia taitasi le tagata ma filifili i lona loto. Amene. A. Filifili i lona loto. Aua e i ai le isi taimi pe ua e paie foi na o le tolu ou aso na e faigaluega ai le faia loa ma lau sefulu. Ae a faigaluega i le tolu aso ae aumai lava lou totogi, e te filifili lava, e fiafia le Atua i le foai ma le loto. Aua ne i faia ma le a? Aua ne i faia ma le a? Ma le tiga. Fai ma le fiafia. Amene. A. Foai fiafia, a e fai fiafia la, e te avea ma lou mautinoa e faamanuia oe le Atua. A o le feagaiga tuai fai mai, a e le faia le tasi o vaesefulu, e le tatala pugi o le lagi, e le faamanuia mai le Atua iā oe. Amene. A. Ua leva ia ona ou finau nei mea, ae faafetai i le Atua ua faamalamalama lou mafaufau. Amen. Ah, praise God. O le, ia faamamafa lo tatou ola i le mea lea i le feagaiga fou, leaga lea ua tatou, ua sau Iesu i lalo nei, ua sau loa faasa, e le i sau Iesu faapologa tatou, na sau e faasaoloto tatou. O le isi lava faaolaina loa faapea ua saoloto. E ese lava le faaolataga, ua faaolaina oe. O le alofa tunoa o le Atua ua faaolaina ai tatou, a o le mea e tau o le saoloto, ua e ola e tusa ma le mea lea e fai mai ai Iesu. Amene. Ah. Ke savali ai loa i le mea lena e saoloto. Mea lena e fai mai ai le tala a si toeaina o Paulo, le tatou uso foi lena o Paulo, e aua le fai le saolotoga maufiufi o le loto leaga. Ese le manaia o le Atua pe a tatou iloa lelei. Ae faafetai le upu a le Atua. Ua i ai foi le isi tagata e amiotonu atu ai le tagata lea ua mai. E pule lava le Atua ia. Ah. Ia ae a mai loa faapea, e le iloa, e i ai lava le mea na fai e le tagata lea ua mafua ai ona mai. E i ai lava, e te i au faapea, o mea lilo ai ua faaali e le Atua. Ae le, leai, o la ua tofu e le Atua le faatuatua o le tagata. Aua na ou mai ai i le mai lea, ou te le mafaia. Leaga fai mai na nofo Iopu i le lefulefu, na avatu mea o, ke iloa na i ai ni asi valutalo i taimi na, e vavalu ai Iopu ona e mapu i ai i ona mageso. Amen. Ah. Ae ua aumai e le Alii o Iesu le ola saoloto iā tatou. Amene. E le o le saolotoga foi lele e pule ai oe ma le mea e fai pei ona ou fai atu, o lou saolotoga, o lou faia o le mea lea e fai mai ai Iesu. A o le faaolataga ia, e leai lava ma sau mea na fai ai. Fai mai Tusi Paia, o le alofa tunoa o le Atua ua faaolaina ai tatou. Amene. A. E le o galuega ne i mitamita se tasi. Aua o le isi tagata e mimita i ana galuega. E manao lava, na ou ola lava i Samoa, a lafo alofa i le faifeau, a faapea aso na e le tetele, a faalogo atu le isi ua lua pauni le alofa o le isi, toe fai mai, e toe faaopoopo, toe tuu mai le pe 10 sene lava e faasili ai i luga mai le lua pauni lea. Amene. A. O le mea o le fia iloa. Aua le faafai faalialia i tagata, ae fai faaliali i le Atua tatou mea. Amene. A. Amen. Aleluia. Praise God. Lelei o le Atua. Ia, a o aua ne i maua tatou, tatou aiga lea e fai atu ai. Tatou taumafai. Aua ne i maua tatou i le mea foi lele o le, o le, o le, o le vave o le alaga. Fai atu loa e lelei le aso uma. Ae le lelei tatou i aso uma. Ua le iloa po o le a le isi tala o le a fai e faatali ai le vasega lea i fafo atu i. Le iloa po o le faiaoga fou lea ua ala ai ona tuai mai. Ia ae avea, ia avea foi lea le avanoa ou faatalofa atu ai ia i, i si o tatou uso lea le, ia le, le, le o lo o fai ma, ma alii o Tui. E le o se alii foi le Faaola, o le alii ia ma si uso lea ou te vaai atu nei i ai, faafetai i le Atua, ia aemaise o nai, nai uso fou leia. E aua ne i o tatou, tatou faapea ua tatou oi i le Atua. Amene. Ah, leai, ia e ola saoloto i le Atua, ola saoloto fiafia. E, o a o tatou uiga tuai, o le toto o Iesu, te vaai a e alu i aso ia i le aoga e tai tolu au rapa, ona o le tele o au mea sese. Ah, ua o le mea na ala ai ona ave le rapa e vaai atu sese, aumai le api. E leai ni mea o i ai, ana ua palapala uma le api i le kape soo. A o le toto o Iesu, tusa na o le tasi lava le kape na kape ese ai a tatou agasala. A kape ese lava uma. Amene. Ah. Ae ola fiafia lava lea. E ala ona e toe pisipisia oe a. Ae e taumafai e tauivi aua ia e manumalo i aso uma. Amene. Ah. Ia ma e iloa, le Atua lea, e le masuesueina lona mafaufau, le Atua lea tatou te auauna i ai. E mafaufau le Atua i lona mana e tuu i lona mana lea foi ua uma ona ia oe. Amene. Ah. Ua ia tatou lona mana e avea ai oe ma tagata e te ola manumalo. E tio atu ai le vasega lea o vaai atu mafiafia o api. Ia, malo faafetai la, ou te iloa ua maua sau mea aoga i lenei taeao i lau faalogo foi. Ia, ma e iloa, aua e te tago e faaese le isi tagata i ou tafatafa. O tatou uma, o le aiga o le Atua. Manino ia upu na, na e tautala ai Paulo i le tusi o Efeso, e le o toe tagata ese tatou po o e aumau. A. O le nuu paia i tatou ua aiga e tasi o le Atua. Ua pipii faatasi i tatou ma Isaraelu. Ae tatou te le amio faa-Isaraelu, tatou te amio uma faatasi ma Isaraelu i le mea e fai mai ai le Atua iā tatou. Ae faafetai i le Atua, ia faamanuia le Atua i lou agaga, faamanuia i o tatou loto i lenei taeao, faafetai i le faiaoga, toe faamanatu mai ai, ina ia aua ne i avea tatou pei o Elefasa, le uo a Iopu, ma isi au vaega, a, ia ae ia avea tatou pei o Iopu. Leaga o le tele lava o taimi ta te faalogo ai a ita nei se isi pe ai ni mea tiga faapea loa lea fai ai le isi tagata. Onosai le onosai ia Iopu. Ia, ae faafetai foi o se faataitaiga lelei lena o lou ola onosai e faatali le afio mai o le Alii Faaola o Iesu. Amene. A, e le o toe mamao, onosai pea ma ola fiafia, ola amiotonu, e le o toe mamao. Ona afio mai lea o le tatou Faaola. Ia, faamanuia le Atua ona o Iesu. Amene.